Shalom. Parhalado pasahaton, selamat hari Minggu tu sudah ruas nama dohoti par minggonon. Martua maakana ro di bagasan Tuhani. Minggu ta sadarion, ima namargoar minggu pa-20 hondung Trinitatis. Topik minggu ta sadarion, halak partigori mangolu do binahen ni hapor seonena. Tapuji madebata di bagasan lasni roha, taendehon ma haleluya hari Minggu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon nina Tuhan Jehovah, ianggo halak partigori, mangolu do binahen ni parsihotna marhapor siaon. Alai anggo dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami pardenggan basa na sumurung, namarpungu dohami dison, mangido tuhosian nasa rohanami, saitabay mahaporseon nami, jala pargugui hami, asa tarulahon hami parangi na denggan, songon na pinangido ni roham sian hami, sairamoti hami, rodi hasusuda ni bohal nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Glory
ma patik ni debata, ima patik palimahon, satu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangoponmu donatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano nani lehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, una ko mamunu, patik papituhon, una ko mangalakup, patik pawaluhon, una ko manako, patik pasiahon, una ko olo makatidakon hata no setutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap mengidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombartu patikmi. Amen. Bagasan uduk dohot serep ni roha, tatopoti madosata dia dopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha, jalana basar doho, say marpangulahi marohami dahami, dibaheni sese sama sude dosa nami, dang adong na hupasangapon hami dukon niasi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo na hupangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabege mabaga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangodiota di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alay dadaholan taringot tu dosata,
dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima na tersurat di rom bidusada mamukasian ayat 10 satu ayat 10 pitu tajahama marsoring-soring aidang nahu hailahon barita naulii ai hagogoon ni debata doi paluahon nasana porsea halak cahu di jumolo dungi dohot do halak kurik. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala opsa. Amin. Tahati dakon maha porsiaw tai songon nahinati dakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pergogo na sohatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sionton di perbadia andoran sohabubuan ido tuhata natumon na bernit di panguman ni silatus nama tetarpajal lo ibana di hau pinar silang na tuat tubano toru dung ditanom
namun lak mangulu dia hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni di bata Jehovah ama naik pargogo na sohatu dosani disima ibana pa mamulak sogot tu tanoon manghumi alak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akan na badia dohot dia sesaani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sora suda amin. Tabegema edi pujian sian kor ina Kamis diuduti kor ama.
Titing di Huriatta di Bagasan mingguon Minggu 10 Oktober 2024. Sada Goarni Minggu ta sadarion ima minggu pa 20-on dung Trinitatis. Dohot tema halak partigori mangolu dibaen ni haporsionna. Paduaon pertangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 10 Oktober tahun 2024 di Patupa Huriatta do pertangyangan sektor maringanan di Bagasan Garejaon. Turpuk Jamita dienet sian Joshua 24 ayat 14 1 ayat 24. Dohot tema hadaulaton ni namarroha. Atong riamahita ro tu pertanyangani dipuka pukul 10 sia 30 wib. Tulu Dewan Koinonia guru sekolah minggu. Mamuka minggu tasadarion tanggal 10 Oktober 2024 nunga di Jakon Huriatta nagabe guru sekolah minggu menetap dung madalani pelatihan selama 3 bulan ima sada inang rodo boru saragi paduahon inang riris boru sidabutar tabuan ma di Bagasan tangyakta asa margogo nasida di namakobasi anak sekolah minggu. B. PA Remaja di hari Minggu tanggal 10 sia Oktober 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriatta do PA Remaja Nats PA dienet sian Galatia tolu ayat 20 imanam niuluhon inang situa i boru sitorus maringanan di ruang konsistori gereja. Pinangido tu sude remaja ni Huriatta songoni dohot parguru malua asaria madohoti acarai. C. Retreat punguan inagarasya mulai natwari Sabtu sahat tu hari Minggu sadarion tanggal 12 saat tanggal 10 Oktober 2024 punguan inagrasya di Huriatta di Patupahon retreat maringanan di Villa Kayangan Pitu Sentul Bogor. Dohot tema komunikasi efektif sebagai ibu dan istri sesuai firman Tuhan. Na mendampingi sian parhalado amang pendeta EDJ Sitindaon STH dohot sekretaris Dewan Koinonia Situa Ade Boru Simajutak. Opat Dewan Marturia Seksi Zending di Minggu sadarion tanggal 10 Oktober 2024 pukul sia 30 wib di Patupa Huriatta do acara parminggu di Bagasan ni keluarga inang nyonya manurung boru siahan sian ruas sektor 2 wik 5. Alamat keluarga Jalan Selat Makassar Blok GX nomor sia Kapling Angkatan Laut Pondok Bambu. Imana niuluhon amang pendeta Dr. Jusen Buang Manalu. 5 program dohot anggaran tahun 2025. Pinangido tu sude seksi-seksi songoni nang akka punguan kor ni Huriatta asa mabayan program dohot anggaran tahun 2025 jala paling lambat di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 nung ngasahat tu ketua dewan masing-masing. Onom amplop tu haperluan pesta gotilon pembangunan dohot Natal Manang GPN tahun 2024. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 Oktober 2024 di Patupa Huriatta do papungu amplop ima tuha perluan pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024 tapasahat mai tujulu dung sidung Jamita. Dohot pengaturan sebagai berikut. Pilihan perjulu tolu kantong sada A sada B dohot tuhuria dohot kantong 2 tu pusat. Amplop tu keperluan pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024 tujulu dung sidung Jamita atong tapasahat ma di Bagasan Lasniroha. Itu
Pangapulion. Di minggu sadarion tanggal 10 Oktober 2024 dung sidung permingguan arian pukul sia 30 wib di patupa huriatta do pangapulion tu keluarga Raymond Walres Tanjung inata RD Jubelita Buru Silitonga sian ruas sektor tulu Wiksia sialanong parjolo di alap tuhatan atoras Buru di nasida imanyonya Silitonga Buru Gultom manang Oppu Marvel Boru usia 67 tahun di bulan Nasalpu di Bona Pasugit maringana di Aulia Gareja lantai 2 parhalado dohot sude ruas pasaton dohot marhabot ni roha tuhatama mangalehon dohot gogo pangapulion tusudi keluarga nadi tinggalhon walu pelean seksi lansia HKBP Pondok Bambu di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 nanaing ro ima pesta perheheon seksi lansia HKBP Pondok Bambu alani di parmingguan pukul sia 30 wib parsidohot donasida makobasi ma manjahatiting papungu peleon haret taon songoni nang pemusik jalodung sidung manjahatiting di pasahat matik kitu pengurus seksi lansia laho madok hata sambutan sia panitia pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024 sada bazar makanan di minggu sadarion tanggal 10 Oktober 2024 dohot tanggal 27 Oktober 2024 nanaing ro panitia pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024 patupahon bazar makanan maringanan di halaman gereja pinanggido tusude ruas di huriatta asa dohot berpartisipasi mendukung kegiatan ini di patupa mai dung sidung parmingguan manogot dohot parmingguan arian dua sakti-sakti dohot silua Hobar tu pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024 nanayang si patupaon di huriatta di hari Minggu tanggal 10 November 2024 nanayang ro pinangido tu sude ruas sektor dohot seksi-seksi kategorial asa pasahaton sakti-sakti melalui situa wikna dohot tolu silua per sektor dohot per kategorial jala tapasahat mai ditiki acara pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024 tolu di minggu sadarion tanggal 10 Oktober 2024 di parmingguan manogot arian dohot botare dung sidung majahatiting panitia pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024 pasahaton hata panorangion taringot tu pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024 10 ruas namar sahet di bagasan parsahiton do ruas ni huriatta sada inang nyonya situa hasugian buru nenggolan anang oppu naraburu nunga mulak tu bagas nasida dung piga-piga hari dirawat di RSCM sian ruas sektor tulu Wiksia dua inang nyonya si majuntak buru si tanggang di rumah sakit Yadika lantai 4 ruang VIP imas sian ruas sektor 4 Wik 15 tabuan ma di bagasan tangyang ta asalam tuhipasna di hilala roha nasida 10 sada parhepengon Peleat tuhuria godangna sia juta 474.255 rupiah. Peleat tu pusat godangna 10 sada juta 579.645 rupiah. Pangurupion tu sosial huria 10 sada juta 206.000 rupiah. Transistori godangna 500.000 rupiah. Panitia Pesta GPN 2024 godangna 12 juta 447.000 rupiah. Pengumah sude godangna 45 juta 202.100 rupiah. Songonima titing di huriata di bagasa mingguon di pasu-pasu tuhat tama sude pakobau sion dohot peliani
bayan sangap dohot puji-pujian di goar ni Tuhatta. Oras. Shalom, oras amang inang, dihita saluna, soninang tu amang padita silitonga na marjamita dita sonari na Rosian distrik, dohot sude amang inang parhalado, ditikyon mangidotiki kami memberikan update manang perkembangan persiapan pelaksanaan pesta Gotilon, pembangunan dan Natal. Anggo didokon panorangyon ngatung torang benya sude. Nah pertama kita marpesta tanggal 10 November hari Minggu parmingguan sehali. Nah alai full day. Nah imana parjolo baru na parduao namang inang tung tapuji ma di bata pardenggan bahasa ala tung ala asini rohana boy hita hipas di bagasan sadarion mar minggu mamuji Tuhatta jala tarlubi natu pesta bonataon Gotilon do pembangunan tung gudang do halongangan, gudang keajaiban, gudang mukjizat. Nah ahamana terutama mukjizat manang halongangani amang inang. Pertama walau husukun amang inang dison ngasa dia natar papungu hita dakola panitia di pesta Gotilonon. Adong amang inang na menduga memperkirakan molo natar surat dison 126 di titing. Alai dang sude dope. Sonari posisi hari Jumat 270.350.000. Molo taetong sadarion termasuk bajar na dikoordinir inang tampu doa kadonganna doa pilihan doa akana komitmen barangkali perkiraan sudah melampaui angka 325 juta. Jadi amang inang pada kesempatan on kami sian panitia sebenarnya marga tiga tidonya kami mandok kata dok wakil ketua dok panitia nasing alai ala wakil ketua lagi adong di Bandung tong ma di lihat tuau nyope sebenarnya tugas sia luar kota doau ale alani rekokna mulak mau sia Makassar na budari asabui madokata di son do madongani akaina marbazar sian na sugot jam pitu tonga pita tenang. Nah jadi amang inang di angka-angka na mencengangkan on tentu alani tangyang ni amang dohot inang dohot hita salu na adong dison jala aka persembahan na terbaik na nilehon ni amang tu inang dohot soni satu naposo sekolah minggu lao memberi lao patupahon akan adinggan aka program ni huria dohot rencana pembangunan gedung sarana dan prasarana penunjang ibadah di mana di Pudion nadong gabarna na dison. Jadi amang inang sadia pe sumbangan ni amang dot inang tung macai balgade di hami jala yakit doita balgade di Tuhatta. Sekedar mengambil contoh amang inang halongangan na berikut na di pengumpulan danaon dang marpesta do wita ale nga pungu sekitar 300 juta itu kami halongangan bulun. Nah di antara penyumbang antara kontributoron na memberikan sumbangan na adong don na son na di Alkitab janda ibana ale balga sila leon na adong do na menyumbangon pada potan na sadari pe mungkin dang sampai 10.000 per hari ale boy do ibana menyumbang 500.000 halongangan don molo songot dihami.
per 33 do ibana. Ale boy sampai nasai 500.000 ibana mungkin dihalak nga 50 juta. Jadi hulala manginang dangadong kita di son yang tidak punya kemampuan untuk memberikan yang terbaik buat Tuhan dan gereja kita. Jadi dia ka amang dan inang naso tercatat dope guarna di son. Rade dope panitia mencatat do angkana. Nah, jala di son molo panitia di son tidak meminta majalo, tetapi memberikan kesempatan kepada amang dan inang dan kita semua untuk sama-sama menjadi bagian dari pekerjaan Tuhan di gereja kita. Jadi ahana boy natalian, ahana boy natabain, mari kita sama-sama mempersembahkan yang terbaik. Marsugot tamulai ma sakti-sakti di sektor dohot di kategorial. Di sope amanginang, mari kita sama-sama berlomba-lomba memberikan yang terbaik. Melalui keyakinan kami pribadi, tidak ada salahnya, bahkan itulah seharusnya, mari kita berlomba-lomba yang memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Jadi molo adong sakti-saktian non, balga-balga tabain, di amplop pe hafal-hafal tabain, nga hafal amplop na, ibanin ng tampu. Jadi amang inang, huingot depe molo tahun nasalpu, sektor 2 pemenang 33 juta sakti-sakti. Nah, sektor sada, sektor nami nomor 2 22. Nah, baru sektor tul, sektor 4 mungkin sama kira-kira. Nah, jadi tidak ada yang menutup kemungkinan sektor 4 juga menjadi pemenang pertama. Sektor 2 melampaui 50. Alana adong di si misalnya masih tua Banggar, adong Nasing, kan? Jadi mari kita mempersembahkan yang terbaik buat Tuhan. Jadi amang inang, ta ingat pertama tanggal 10 itu hari Minggu, molo na adong rencana perjalanan luar kota, luar negeri, luar pulau, ta atur majoi asa pas di Tikyon tanggal 10 itu November kita bersama-sama bersukacita memuji Tuhan dan mempersembahkan yang terbaik. Nah, baru pada ahon dalam sisa waktu on, marilah kita juga mempersembahkan yang terbaik untuk Tuhan melalui semua yang bisa kita lakukan. Nakian sangat dong makatatai do panitia bajar di sana ngasongon na ada istilahnya bosan, soalnya bajarin na. Padahal kan itu makanan dan untuk membantu pekerjaan Tuhan. Di Duren Sawit kebetulan tulang perjabu ketua panitia tiap minggu bajar. Kita sehari 2 minggu loh. Tiap minggu sejak bulan Juni tidak ada bosan. Jadi amang inang molo na bosan orang pali tuhor. Ale ulala perlu do sipangano dita. Nakina ninang pasaribu iborong du sude terakhir pahabison. Kan? Nang buru manurung. Nah, jadi amang inang banyak hal yang bisa kita lakukan untuk melakukan yang terbaik dan alani tongdo gomos pangidon nami di sisa waktu mari kita mempersembahkan, mari kita dan juga kami memohon doa. Jadi udah kenakan amang inang dang talu hita siad dongata parbariban 5 hari ta martangiang dungo mangat 3 hari ta baborngin neng modom. Nah, di setiap tangyang ni amang do tinang tangyakob ma panitia on do terutama keberhasilan dan kesuksesan pestata. Nah, jadi pada kesempatan on hulako kami dope mandokomolate terima kasih yang sebesar-besarnya untuk semua yang mempersembahkan yang terbaik untuk Tuhan dan untuk gereja kita melalui pesta Gotilon kita. Molo di huta Gotilon sekali 1 tahun. Di son sekali sebulan. Molo di pasar do tiap hari Gotilon. Nah, jadi dangadong dasar tahita tiap hari dapat pangomuakan molo per 33. Molo so kami yang pegawai kebetulan sekali sebulan do. Nah, jadi dangadong dasar ta naso mangalianaha. Jala manginang perlu dotong pabotohonoton keajaiban na berikutnya
di akka daftar na menyumbangon. Setiap rokon nasohya menyumbang, pegawi menyumbang. Jadi tung dibatado menggerakkan rohani akan na menyumbangon. Jadi malihat dia amang padita jusen buang manalu do amang padita edistin daun na totong makir pasi, na totong menggugah, na totong mengingatkan hita saluna. Jadi amang padita silitonga tong may tangyak ko namang pesta gotilon ni huriaon yanung peholan tikko do amang marjamita. Nah, baru amang inang naknyape bajari modal nol deh, gurang dok kana menyumbang sih. Jadi lucu do, jala kajai pandotongon, adong keluarga isumbang, B2 isumbang kue talam, disumbang aha sude. Ali iban pe manuhor, itu hor nasing. Itu hal menyumbang. Nah, jadi amang inang molo tayakinin Allah itu tidak mau berutang. Jadi molo tabain nadinggan pasti Tuhan memberkati. Jadi ulala amang inang tong ma tangya ko kamu hami jala mau lihat gurang ma disude tangyang ni amang dot inang dot sude na aka usaha untuk turut mensukseskan peston. Jalan nakian sebenarnya nek kutela pokya donyan amang semorakir. Ale tanpa janjian nakian ngapa jumpa kami. Jadi di ngotamang matanggal 10 itu dah. Jadi unang joy pakabaru amang. Ihutat tom majo pondok bambu. Nah, jadi amang inang sebagai penutup ubah majo pantun teh. Nakian pagi-pagi dong selesai mar minggu. Biasanya mar pantun dua amang enak. Ujungnya nakian ipudi-pudi ubah ma pantun. Jadi songonon. 17 November kita pesta Gotilon, pesta pembangunan. Mari kita semua parhalado dan para jemaat mempersembahkan yang terbaik buat Tuhan, berbagi sukacita dan berbagi berkat. Imajo na boyo pasatami amang inang molate masal naik Tuhan Yesus memberkati. Tabegima ende pujian sian kor gabungan.
Tapuji Tuhan ta marede mahita sian buku ede nomor 344 Huhut papungu pelean sada A sada B dohot paduhot. Batana sumurung sian saluna roha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuatai.
Amin. Rasmadita salutna. Diawa manami inanami ruas niuria AKBP Pondok Bambu. Donggo Mudola Batak. Tintip sanggar bayan huru-huruan. Jolo sinukun marga asa bayan partuturan. Jadi parjolo asa binoto paturut-turut ta siana bataon ate yang gosian paruriaon maranggi duita di bagasan Kristusi. Kalau yang gosian batahon siana batahon au Pandita Marudut Parulian Silitonga mangulang di kantor distrik Walu DKI Jakarta sebulan dope di tempat ton di distrik anggo sebelumnya di AKP Cijantunggo inang burus demeang danak sada kuliah dope jala tonggo hami makobasi mangulai nang amang di Fakultas Hukum Universitas Kristen Indonesia songon dosen di Fakultas Hukum dan mengajar agama dan mengajar etika Kristen sih lain mengajar hukum jadi mulai berek kamu di tinggi DR doktori, dan doktor teologi au, doktor hukum bo. Jadi sotung asing jamitani panditai dang songo doktor teologi. Yang gua amang jusen pandita sota, anggui doktor teologi di. Imajolo panadayon siak kami diamu amang inang oras madita salutna. Atani di bata naik masaringar di tonga-tongata ima natar surat di buku ni panurirang Habakuk bidu 2 mamuka sian ayat sada 1 ayat 4 di dok songonon. Di atas panatapak kudo au jongjong jala tidang au tu partano batuan. Jala menatap-natap au marnida manang aha si dohononna tuau. Jala madang aha alusanna taringotu alu-aluku. Jadi nina jahoba mangalusiau. Surat toma pangukaponi jala uhirhon tuaka batu panuratan. Asatakas terjaha nang pamolus. Ai taringot tu tiki sugot dope pangukaponi. Jalapogan mariahi ujung. Jaladang margabus. Tung surape lumeba sai paimai mamai. Ai sai narodo sugut daktagamon tartading. Idama natialdo ibana. Dang tigor rohana di bagasan alayang gohalak partigori manguludo binain ni parsihotonna marhapor siaun ima saatna diamu amanami nanami seliling kita mangulu saya donggo lasni roha les songoni saya donggo arsak nyeroha dang adong jolma halak sian nasorang satu namate las rohana terus ate nang pe berek kamu mekel naritiki marsak gimana nih do mekelekel salah nggak sotong ipuamu naritiki ala mekelekel wang asonang rohana daun adong warsak rohana nih do jala di bagasan ngulini jolmai pe lang adong sian tageleng mulai na met satu nama gudang marsak terus dang adongi pasti adong las niroha di bagas
rohana. Marsikat soringgo lasni roha dohot arsa ngiroha. Dak ngadong sian met satu nabalga ate halak hipas terus. Sehat terus. Pasti hea imana marsahid. Itu. Bahasa. Daknya aku marsahid tamang. Kos. Daknya mah rumah sakit. Dengnya. Ale yang go batuk ate apalagi molo songonon lasniari amang ate. Molo lasniari binereng bah. Bergati mat kenai asal masuk bulan ber ate bulan ber Oktober, November, Desember, ember nggak siap-siap ember nama. Ini berarti musim penghujan. Biasanya pergantian musim ngaulo ita batu-batu batuk ahap. Ini pasti ya marsaid. Lasni roha ima kesimbangan. Buadu halak ditiki lasni roha. Buadu halak ditiki arsa ngiroha. Buadu halak ditiki tertekan. Buadu halak ditiki nguluna menghadapi permasalahan. Ada tingkat di tiap manusia, ada namanya kecerdasan. Ada yang pertama IQ, intelligentsia question, kecerdasan intelijensia. Ate. Ima adong IQ na 120, 200 mulunga masuk jenius. Ate. Adong nama 20 tuturu idiot nina. Ate. Itu kecerdasan intelektual. Ate. Suku-suku dia namet-met nama gudang. Tingkat kecerdasan intelektual. Danak poso-poso ngabui mamakyon. Gitu. Kita nama tua umur 70 ate olan mangangkat telepon do kan. SMS don, itu nggak salah kan. Kring nah SMS don. Tapi anak bayi umur 3 tahun dia bisa otak-atik. Menonton YouTube, mar game, boy do otak-atik gimana. Intelijensianya bagus. Cukup dengan intelijensi yang baik? Tidak juga. Ada namanya EQ, emotional question, kecerdasan emosi. Anak pintar, anak jenius, tapi emosinya tidak bisa terkendali. Nakin poso-poso boy mamakheon. Alai olah natangis di, olah na marungut, olah na ngambek, olah na dia. Karena apa? Emosinya tidak bisa dikontrol. Semakin dewasa, semakin bisa orang mengkontrol emosinya. Ditiki pogus, ditiki mamora, ditiki suara kepenga, ditiki adok kepenga, ditiki ro parmaraan, ditiki so parmaraan. Dia bisa mengkontrol emosinya. Dilihat dari tingkat kedewasaan. Masuk muse, cukup tidak. Orang bisa mengkontrol emosinya. Dilihat orang dia baik, dilihat orang dia tidak pemarah, tapi di dalam hatinya bertanduk. Aduh walak. Wah, di dulu rupanya alak, burju di berek kalak, aing gua rohanai. Nanti diki rohula-hula burju rohinang. Lo kan rohula-hula. Songonnya dolak Batak, mula baru ada matai, dot inatai, isu do padameon. Nanti, berbeda matai dot inatai, Roma hula-hula. Oman isianu, ngaro lai, parade, apa nakin berbeda dulu pe, pohom ate, isurang dung hula-hula, gawe marak, magapai. Alai adok kalak, ate. Wah, bereng burju alemar pangait. Bisa, dia bisa kontrol emosinya. Alemar pangait ibana sih. Itu juga tidak benar. Ale adong yang tertinggi namanya kecerdasan ima SQ, kecerdasan spiritual question.
Orang yang cerdas spiritualnya, maka dia akan mengatakan apapun nanti itu adalah kehendak Tuhan. Mandok moliate itu dokos Paulus. Mandok moliate hamu di saluhutna. Mengucap syukurlah di dalam segala hal. Orang yang spiritual, tingkat kecerdasannya spiritualnya tinggi, selalu mengucap syukur. Moliate Tuhan roh persaitonon, asalam jonok autuho. Moliate Tuhan dihagaliaku, asalam masih wohot autuho. Moliate Tuhan. Dakolan detik kilas niroa kita mandok moliate Tuhan. Nang ditiki haguguta kita, amat adok moliate Tuhan ni. Ditiki hagogotani do jonok halak tutuhani. Kadang pada saat kita senang, kadang pada saat kita sehat, kadang pada saat kita lupa akan Tuhan. Gitu. Igotil Tuhani do, digotil Tuhani. Ingo tahu, gitu. Ingo tahu. Jangan salah. Kejam nai Tuhan, alah songono nau Tuhan, kejam nai Tuhan. Tidak. Ingo tahu. Matius 7 ayat 7. Ataina pangidoma selehodon nado. Lului ma saya nadapotad do. Tuktuhi ma saya nakapon nado. Maka orang yang meminta akan diberi, orang yang mencari akan mendapat, orang yang mengetuk akan dibukakan pintu. Nanti pintu di situ. Banyak orang mengetuk salah buka ngetuk pintu. Itu pintu siapa yang diketuk? Hea doamu dakwoto lautu perumnas baru-baru buka perumnas. Saruba do pintu itu sudi kan? Warna diabuna saruba sudi. Wala nomor itu yang berbeda. Nomor 1, nomor 2, nomor 3. Kalau warna semua sama, bentuk semua sama. Kadang kita sering masalah masuk ke pintu orang. Sekarang kita sering salah masuk ke rumah orang. Marpangi dua pesongoni. Tui sedo marpangi dua namang. Tui sedo amu marpangi dua inang. Nanti. Kita salah meminta. Mungkin itu dokon. Mungkin kita salah meminta maka Tuhan tidak memberi apa yang kita minta. Jamita nasal pui, minggu nasal pui. Beta nasal du itamangi itu. Dipangi doa tai dan ngiliot Tuhani. Tuhan, saya ibu rai ma Tuhan, saya empapate mai. Orang membena umar saking. Oh, enggak mau Tuhan. Engko si Paul sedokon, pasu-pasu mah halak nama muraiho. Kita sebagai cermin. Molo diburai ho halak kinang mula boburana itu ho. Kalau kutuk kau ucapkan maka kutuk itu akan kembali, mungkin akan kembali pada kita. Tapi kalau berkat yang kau berikan kepada orang lain maka mungkin berkat itu akan kembali kepadamu. Itu Tuhan Yesus. Nangi molo di pastap urummu siamun leon urummu abiram, lepar batu, lepar pisang, maka kau akan dapat kembali hal yang baik dalam hidupanmu. Maka berkat itu akan kembali kepadamu. Maka segala hal yang baik ada padamu. Ido rosia baku, di atas panatapak kudo au jongjong, jalan tidang di partunawatoan. Ibereng gimana Tuhan, songonon dua amin waingon. Bang somon terbuang songonon. Ini kan. Roma Tuhani. Surat toma pangukaponi jala uhir hontuaka batu panuratan asa takas tarjaha nang mamudus. Aka takas tarjaha. Molodi 5 Musa onom. Surat toma di bagas ati-atem.
Aholongi ma di Batam, sian nasa roham, sian nasa gugum, sian nasa hati-hati. Menanam firman Tuhan di dalam hati. Banyak orang bisa menghafal, ya kan? Banyak orang yang bisa menghafal, tapi dia tidak tanam di dalam hatinya. Banyak orang baik, tapi belum tentu benar. Orang baik belum tentu benar, tapi orang benar pasti baik. Nah, burjui belum tentu partigor. Ale partigori pasti burju. Ayo go halak ripuamu amang. Ade, pa burju-burju nih. Ale namang itu ngadol di. Ade, ale yang go partigori daw. Dibain muruk kita tu anak kota ala di hainang. Ade. Ale burjut tadi tak muruki anak kota, ale burjut tadi asa unang salah mana. Guru kalau marah itu tandanya baik. Ade, nuaingon gak bisa salah do. Ade, molo muruk guru, molo digotil guru muridna, etor lapor tu Komnas HAM, etor lapor tu Komnas Anak, ade, etor lapor tu KPAI, etor lapor tu kantor polisi PPA, ade, perempuan dan anak, ya, karena kekerasan. Tapi kita najulu amang ate, balu basi malapak-lapak tu patai ate. Alah ni tigor burju do gurui burju asa bistar asa disiplin. Iyo. Ale mau luis pasobu do. Itu bukan burju, bukan tigor. Tuh mak reng ribut main kau, mati mau burju enggak. Hati-hati dengan itu. Menanam ingin dikatakan neng suatu berengoni jolma. Di ayat tulu di dok ayat taringo tutik kisogot dope pangukaponi. Jala hapogan mariai ujung. Dangna margabus. Akhir zaman. Masa depan. Baga-baga ni debata. Hapor siotai. Tikos doi, tikos. Margabus do debata tidak. Gitu. Keselamatan itu untuk siapa? Molo nakin tajadi pistili napar julu tuala jaudi do tuala junani. Do tu hita ala Batak. Do tu ruas ni akbipi pondok bambu. Nate. Ima. Haluau ni tui tadi do bagai-bagai dohot tak margabusi gitu. Tung surape lumemba saya pai mai mama ai saya narodo sogut dang tagamon tertadi. Kadang kita ingin minta dari Tuhan, jawaban Tuhan itu seperti makan cabai inang ya. Disi pinangido, disima yelehan. Gitu. Martang yang dan di gado Tuhan. Di gado pasu-pasu. Wah sosongoni Tuhan. Andi gado Tuhan. Ada 3 cara Tuhan menjawab. Yang pertama ditolak. Yang kedua tunggu dulu. Yang ketiga langsung dijawab. Contohnya songono namang. Mula dong ianakon kelas 2 SD itor mangido RX King Leono Muna dua mak. Bapak, ngate, Leo jadi au RX King motor. Ngate. Leono do kan tidak. Karena itu akan membuat dia celaka. Ya, Tuhan nggak kasih. Mungkin yang kita minta itu salah. Tuhan tidak. Tolak. Kalau di hukum adonga warna NO maun. Ditolak putusan hakimnya. Yang kedua, tunggu dulu. Wait. Song dia mon. Malu adong yanakon. SMA dope. Bapak, tur jual laptop
harga 15 juta, record 2 union mengetik 2 tahun. Ngate. Pai majo. Dang record do PO. Boleh honok kudo. Ale dang ditikina do pe. Boleh ope ditikina. Mungkin permintaan kita seperti itu. Pada saat ini belum Tuhan terima, tapi saatnya Tuhan akan berikan. Gitu. Tuhan akan berikan pada waktunya. Itu didok di Pengkhotbah Parjamita Tulu ayat 10. Semua indah pada waktunya. Sabar di boncengan. Nah ulun naso sabar di boncengan kan. Nangi buasa sipata songonia memakai nai. Mulu mabuan amata. Awas, awas, awas. Anak sabar akhirnya amata ragu se langgaran. Kita nggak sabar untuk itu. Tuhan akan memberi pada waktunya, yang indah pada waktunya. Yang indah bukan menurut kita, yang indah menurut Tuhan. Itu. Tuhan. Bigayamu do di berekamu do tang yang Tuhan Yesus tiki di Taman Getsemani, apa do imana? Mohlo boy amang. Saya padau ma panginumanon sianau. Tuhan kalau bisa Bapak, ya Bapak jauhkanlah cawan ini dariku. Iboto ibana do penderitaan. Alai dang lomekku nasaut, lomom do nasaut. Walaupun itu penderitaan, Tuhan ada membantu kita. Tunggu pada waktunya. Tuhan Yesus dimuliakan sebagai anak. Dapat tuluhon di leon do. Ama. Bapak, marsubut nama uang kuliah terakhir. Molodang digarar, putus sau, dang boyau sekolah be. Toro do kiriman kan? Toro. Pada saat Tuhan langsung memberi apa yang kita minta, maka Tuhan tahu kebutuhanmu di dalam hidupmu. Itu kebutuhan. Dan Tuhan langsung memberi pada waktunya dan tepat pada waktunya. Dan nabar gabus Tuhan ini. Nakin di panitia amang panitia pareo teh pembangunan gotilan pesta gotilan nanti di Maliaki Tolu ayat 10 di dok songonon taruh kamu ma sitong parsapuluani tu bagas parpeopan asadong bohal di bagasan jabuku jalo ujuni hamu wau taringotusi Nina Jahuba Sebaot manang suukapokku diamu aka padiluan ni langit jala manguseo tuhamu gabe maraduadu marlobi-lobi. Biasa Indonesia dok. Ujilah aku, berikanlah persepuluhan itu. Ujilah aku akan membuka tingkap-tingkap langit berkat. Jodoh karuasi mandok, olah kepeng gue gari jaun, obat tali pelian bigali, sugarina tuhani mandok tuita inang, lo namun nuntut to, lo nama mangido, ini lekot wau, itu dokon si John F Kennedy jangan tanya apa negara berikan kepadamu. Tapi tanya apa yang sudah kau berikan kepada negara. Jangan tanya apa yang sudah gereja berikan kepadamu. Tapi tanya apa yang sudah kau berikan kepada gereja. Jangan tanya apa yang Tuhan sudah berikan padamu. Tapi tanya apa yang sudah kau berikan pada Tuhanmu. Dakkea marpugus salak mangurupi dongan jolma. Dakkea marpugus salak mangurupi gereja. Dakia marpugus salak laho mangaleon nadinggan tu debata. Gak ada orang jadi miskin cuman dia karena menyumbang gereja. Gak ada orang jatuh miskin karena dia memberikan yang baik bagi Tuhan. Gak ada. Itu di tema
Ade. Siapa banyak memberi berkat, diberi kelimpahan. Ya. Dengan subtema, mari memberi dengan sukacita. Orang yang memberi banyak akan menuai banyak. Imbal balik, take and give. Gitu. Bahasa di atas Indonesia, dok, terima kasih. Ya. Tuhan terima, dia kasih. Itu take and give yang Tuhan berikan. Sekarang moloti kile kutu Tuhadi peberenggo, tuonang, tuamang. Barang siapa yang menabur, dia akan menuai apa yang kau tabur amang. Ade, enggak matua wamang pendita. Ade, ngalan sia somarhe pengau. Ade, lehon siang gugum amang, tangyang mi. Ido tae di dok si Jakobus, margogo situtu do, tangyang ni partigor. Molo dihabur juhud. Dua orang benar sangat besar kuasanya. Tangyak ko nginang. Nang pesuadong gugum suadong silehonomu. Nengi tangyangmu. Tangyak kong pesta tanggal 10 itu. Sudena adong manguka rohana do tartana. Lau pasangapon de bata. Itu di dok. Di ayat 4 idama natel di mana dak tiga rohada mangulu do binahen ni parsiotonna marha persyaun aligu anggo partigori mangulu do binahen parsiotonna marha persyaun. Orang benar itu teguh memegang imannya. Imanmu yang menyembuhkanmu. Itu teh buru-buru na mangidoi namar saidi Tuhan Yesus di Leon ate di pamalu di si pangido di pamalu itu ko Tuhan Yesus hapor siomido na pamalu pokok. Imanmu yang menyembuhkanmu. Saya bisa seperti ini sekarang karena iman saya percaya pada Tuhan. Bui songonon hebat nih AKBP Pondok Bambuon dengan pergumulannya, saya juga pernah dengar pergumulannya, itu karena iman jemaat AKBP Pondok Bambu. Bisa seperti ini dengan jemaat tidak seberapa, dengan kebutuhan tidak seberapa, Tuhan melihat itu karena iman parsioton ni ruas ni AKBP Pondok Bambu. Partigor, hidup di dalam imannya. Amin. Ima tutu oleh Tuhan, saya jari hami mangulahon hatam. Di bagasan ngulun nami si ganupari. Gabi partigor hami Tuhan. Masih hohot di bagasan hapor siau na tuho. Padahal senakatai kai ni si bulis. Mabui manigai roha do pikiran nasi. Alani saya ho mali Tuhan gawe paku cadion nami di bagasan mulu nami. Dison diberi oleh Tuhan akan ruas ni huriam. Pasu-pasu nasida. Pasu-pasu akan nilani tangan nasida. Membalas ni roha di nasida ialah puji-pujian di kuarmu. Naka para ladop, naka panitia pe. Na mempersiapkan nama kobasi ulaun di tengah-tengah ni huriam. Pargugui nasida leon ai paso ni pamatang leon bisuk di nasida lau makobasi ulaun na pinasahapmu tu nasida sayuka ma roha do pikiran ruas ni uriamon tarumobi dina naimar pesta gotilon nasida songon na dok mili Tuhan sayuka pummu do padiluan nilai pasu-pasu sian banua gijam. Pasat kami mak keluarga nami bangso nami kuriamon tu tangan muda badiai. Mangasalan gua ni Tuhan Yesus Kristus pasat kami tangyang ngamion. Amin. Mari demaita indeta nomor 637 ayat sada dot udutna uhud papungu peliat.
Yesus Tuhanku siapa mawon ibana doa posaki tangan gogo mano guawon tabo guaw dilakati Tuhanku tokong sumari onawon marua sonanton dikon Bolong irohan abai sarawon mardani tokong rohakon Mardane tokong rohakon Yesus do Tuhan namo tiawon nama rogoy dirikon nanggo parukir dan matinal saban do diban Tuhanku tokong sumari honawon berdua sonang mendikon Molong irohan abai sarawon madani tokong Tatangnya koma peliata martang yang maita. Ali di bata manami na di banua gijang odua rorowan isaluhut silo leon nadenggan do nasa ulibasa namoliutus. Wasa tami masian ani lehomi tuhami pilihan nami tu. Sejalo mai gabi uap na usus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asau parhasia kami peliano patibulon harajomu di tengah-tengah di huriam do di portibion. Uhai marohanami marhiti titodim. Asalamu tadahami gudangi silelehonmi tuhami. Asalam girgirami mandok muliate tuho. Marite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani leoni tolironi pamataku Hosano gogoki rodi salut hartaku Upasa hatiku nasaut satoku Aliaman nami na di benua gijang, saya pinar badia maguarmu, saya roh maharajomu, saya saut malomoni roham di banu tengah songon na di benua gijang. Dia matuhami sedarion aguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan na merdosa tuhami.
Una kami tugion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayodona puna haraja dohotagogo rodi hasanapo salele Di pasu-pasu jala ramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midau. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasar homa damena tutodip. Amen.